Kavindanĩ ka ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩendee kwĩkinyĩĩa na kũkũsĩĩwa nthĩnĩ wa isio syĩ kĩvathũkanganyo vaa nthĩ yaitũ ya Kenya, yu ũkũlyo nĩwavikĩie kwĩthĩwa yumw'e kwa ateti nĩ kana mavikĩe kwĩthĩwa mayĩĩkĩĩthya nĩmethĩwa mayĩvetangana na ndeto ila itonya kũothothea nduuthĩ nthĩnĩ wa mbũmbano syoo. Na o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũndĩnĩ ya Masakũ, Monica Makali Kyalo, ũkũtũelesya nĩ kana ũkũlyo wavikĩa kwĩthĩwa wamina kumw'a nĩ mũnini wa ngavana kuma kaũndĩnĩ ĩsu, Engineer Francis Maliti. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Engineer Francis Wambua Maliti, na ũla wonanĩtye kũmelelya mata kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ĩno, nĩwamakũlya ateti ala mekũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o matwaĩĩsye ũteti woo kwa nzĩa ya mũuo nũ kwondũ wa kũmina nduuthĩ katĩkatĩ wa aatĩĩi moo. Maliti aneenea ũũ sub-kaũntĩnĩ ya Kangundo kyathĩnĩ kya mathiko ma Alex Mbali, na ũla nĩ mwana wa ũla wendekethetye atw'ĩke mũnini wake kĩvĩlanĩ kya ũngavana, Mwandu Rose Wambua. Wale ambao tunaomba kura, ningependa tuombe kura kwa njia ya amani. Kuna watu siku hizi wako na tabia ya kuchukua vijana, unaenda sokoni, unawanunulia pombe, unawaleta kwa sehemu ambayo tuko na mazishi kama siku ya leo, wanakupigia makofi. Ama unawaleta kwa mkutano wa siasa na wamenunulia pombe, alafu wanaanza kupigia makelele wale wengine ambao ni competitors wako. Maliti nĩwaweta kwĩthĩwa nduuthĩ mbingĩ ila ivikĩaa ũkũsĩĩwa katĩkatĩ wa aatĩĩi ma ateti syĩthĩawa kumana na ateti aa kwĩtha mate kũvuĩĩa mũuo. Ningependa niwaombe, tuombe kura kwa utulivu ili nchi ya Kenya tuwe na amani, kwa sababu kila wakati tunapopiga kura, huwa investors wanatoroka Kenya kwa sababu tuko na vita. Na wale ambao watashindwa, hata kama ni kiti ya president, ningependa kuomba mkubali kwamba umeshindwa na uende nyumbani, ungojee siku ingine. Nake mũmbunge wa Kangundo, na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya DDP kana Grand Dream Development Party, Fabian Kyule, nĩwamakany'a ene nthĩ maikatatwe kũsisya syama sya ateti, ayasya kana nĩsietete kũvũvũana kwa ene nthĩ, ĩndĩ amakithĩlĩĩla vata wa kũsisya atongoi ala matonya kũmetaana na kũkĩlya mĩkalĩle yoo. Political parties sya Kenya, I being a party leader, political parties sya Kenya nivalũkĩte nthĩ ĩno. They are not giving agenda for mwananchi, they are doing a selfish decision in their tables. Andũ aingĩ politics sya Kenya syĩsolwa tebonĩ, na andũ maisenzya, they are not consulting. Kwoou nenyu ene nthĩ, kĩla ngũmũtavya, ũndũ mũũkũlw'a, ĩthai na peaceful election, na mũinyuva mũtongoi mũikanyuve kyama. Ndũkatate kwĩwa nĩ mũndũ, especially vaa kwitũ Ũkamba, nĩ kavinda na kavinda, ũkakũnĩa andũ kula, tũkethĩa ti opposition. Nĩ kavinda na kavinda, aũme makamwĩtya kula, maitwĩa me vaa, na mamina ũkũnwa kula, maithi ũthũkũma onthe me together. So tĩkũlye ithyĩ ta mwene nthĩ, ĩla ũkũemanwa na mũtũi waku, what is the progressive plan with that leader? Mũtongoi au nĩ mĩtalatala aũtavye kana if mwanenge ĩvinda, nĩngũisya sitima vala tũũvikya. Mwanenge ĩvinda, tũsisya sukulu ũndũ tũũtwaĩsya kĩsomo kyetu. Kwoou, I beg you, and nĩngũmũ request Akamba maitũ inyw'onthe vala mwĩ vai, forget about parties, endai mũkasuse atongoi. Ũneeni wa Fabian wooka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Doctor Alfred Mutua, na ũla nĩwe mũtongoi wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, kwĩthĩwa anathamie kuma ngwatanĩonĩ ya ũteti ya Azimio la Umoja na kũlika nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa mũnini wa mũsumbĩ William Samoei Ruto. Ngilivoti ya Mumo TV kuma sub-kaũntinĩ ya Kangundo ĩla ĩ kaũntinĩ ya Masakũ, nĩtawa Monica Makali Kyalo.